So, da bin ich wieder. Dann laden wir erscht einmal nach, weil da sind Zombies drin. Glaub ich zumindest. Ja. Stirb. Her mit der Schrotmunition. Da geht's ja noch zum Endgegner. Da ist der Scheiß. Gehen wir erst einmal zu Rebecca. Uah. Falsche Richtung. So. Follow me. Yeah. Schön, schön. So, dann brauchen wir noch das. Und dann haben wir da die Batteriesäure. Der Billy nimmt sich nur die Säure da mit. Okay. Dann ist es ja absolut nicht mehr weit bis zum Finale. So, da liegt sonst nichts mehr, oder? Ja, nur die Batterie. So, jetzt kümmen da die Viecher raus, da. I mache en mit Billy alloa platt. Wo muss i hin? Ah, gibt's ja bloß die eine Tür. Hahaha. Ja. Ja, falsch. I'll go alone. Okay. So, der Billy macht jetzt erscht einmal noch die Viecher da unten weg. Die mache ma mit der Pistole. Ah. Gut, dass die Viecher so dämlich san. Dass immer da stehen bleibt. So. Wenn man da neben der Treppen stehen bleibt, dann kann er uns auch nicht erwischen. Kann man schön mit der Pistole platt machen. Muss man nicht die gute Munition verschwenden. Wird sowieso ziemlich hart werden gegen einen Boss. Gut, ja, Bazooka hab ich noch, aber Magnum schaut sehr mau aus. Follow me. Ja. Komm, Billy. So. Ablegen natürlich. Aber jetzt gehen wir mir erscht einmal nochmal zum Speichern und Kräuter holen. Weil sonst ist das ein Witz. Na, toll. Das war's ja wieder. Billy. Volldepp. Komm auf den Aufzug. Follow me. Ja. Ja, follow me, ah. Nee, du bist jetzt wieder nicht dabei. Na gut. Ganz schöne Meile her. Da hat der Billy eh nix mehr dran gefunden. I'll go check over there. Okay. Okay. Wo kommst du her? Nein, ich druck über den falschen Knopf. Da verschwende ich jetzt nix mehr. Follow me. Okay. So. Ja. So, liebe Rebecca, nimm dir des noch mit. So, un an derer Stell mach ich jetzt nochmal en Cut. Un mir sehn uns dann im, ja, ich denk mal, im letzten Part dann. Bis gleich.